Guardalo, 'o figlio nuosto. Non me ne incaricà, che sto fatto, mo faccio io. Che se n'è ghiuto e nun è turnato cchiù 'a casa. 'O vecchio. 'O piccerillo nuosto. Mannalo 'a scola, mannalo 'a scola. Eh, ha studiato e ha preso la strada del vizio. Ma, vattene. Felicissima sera, a tutti sti signori 'ncruvattati, 'Ncruvattati. E a che comitiva accussì allera, Accussì allera. Uomini chic e femmine pittate, Sono i miei ospiti. Questa è 'na festival. Hai scoperto l'America. Con tutti i frac che c'ha sti signori. Eh? I ca so' asciti 'a copp' 'o sciaraballo. Il carrozzino. Senza cercà 'o permesso. Abballi pure. Scusate, prima di ballare, posso chiedere, anzi possiamo chiedere, chi siete? Vattene, chi siamo? Ma come tiene 'o coraggio? Chi so'? Chi so'? Chi so'? Chi so'? Che ve ne 'mporta? Aperta steva 'a porta e so' trasuto 'e Musica! Musica! Che sono altri No, questo lo dico io perché sono quello che paga. Vattene, Musica! E non hai pagato niente! E fatevi molto onore. Stasera 'mmiez'a st'uommene di cazzo. Abballa un contadino zappatore. No, no, qui non Parliamo noi, Parliamo! E noi parliamo, ma faccia tu, vattene, vattene! Allora, Ciao! State fermata! State ferma! No, signor avvocato. Avvocato! Sentite a me, che non vi mettete scuorno. Si papà signora c'è da fare. E overo, è stata una zappata in coppa mano! Guardate, e che c'entro io? E sotto gli anni, voi! E non scrivono lì, a casa mia. Ma lui è un ritardo di posta, che c'è? Un signorino si mette scuorno e lui. Pure io mi metto scuorno, e un signorino. Ma maestro, ma si può sapere chi siete? Io non vi conosco! Come puoi rinnegare la Chi famiglia? è questo individuo? Come Chi so? Chi so? Chi so? Chi so? Che ve ne importa? Aperta se va a porta! E so trasuto qua! Musica! Musica! Che ne dica No, no, che dica io? Lo devo dire sempre io qui! Musica! È bella l'allegria! E prima che arrivaste voi c'è l'allegria qui! Chi muove cerca? No. Chi muove cerca? Avete io Chi muove cerca? Scusa tutto qua! E voi ve ne andate? E ve ne a balle e pianto! In casa! Pure il pianto!